Parlamento ta habri pa duna oido na cualkier organisacion cu puntra pa esaki, pero e palabra final, e decision final semper ta keda na gobierno. Y esaki mi ta bisa cu Aruba tin un problema actualmente cu nos personanan cu tin un problema mental cu adiccion y esaki Parlamento sa y tambe a tuma nota di cu nos ta eigenlijk wak con nos por duna sosten y ayudo pasobra esaki no ta solamente toca e persona ey, pero e ta toca tambe e famianan, e ta toca comunidad y e ta algo cu ta bibando den comunidad cu nos kier adresa na dje. Kiermen, como voorzitter di e comision aki, lo nos sinta cu hopi otro comisionnan, organisacionnan, pa asina Aruba nos por bay dilanti, no lagando ningun hende atras. Mi mester bisa un reunion cu na prome instante voorzitter di comision mester hala atencion di fundacion, mirando e tono y e atakenan personal, entre otro contra mi persona. Pero despues e reunion a bay bon, mi mester bisa si, y ta conoci cu pais Aruba den caso aki tin un historia cu Corporacion Con Animo, a ontbind e zorgovereenkomst cu nan na 2024 pa diferente motibo. Esaki awor bon argumenta tambe. Mi mester bisa cu full e dossier aki awor entrega tambe na e minister, señora Mervin Wyatt-Ras, pa ta bon na altura di esaki. Y di con esaki ta asina importante? Pasobra awe e fundacion practicamente a bin lobby serca Parlamento pa e por haya un contract back. El a letterlijk puntra pa herzien e ontbinding di zorgovereenkomst aki. Mi ta kere esaki ta algo sumamente peligroso na prome lugar, pakico? Pasobra e fundacion aki a sponsor ministernan di gabinete actual y awor aki via di Parlamento ta purba di score un contract cu gobierno. Y mi ta kere esaki ta un proceder cu no ta combini pais Aruba. Banda di esey, mirando e peticion cu a wordo haci, mi a haya hopi importante y mi a haci e peticion aki na señora Tomasia, cu ta zit voor e Comision di Asuntonan Social, pa e pidi un reunion tambe cu e Comision di Indicacion, cu ta consisti di profesionalnan, nan por brinda hopi informacion, cu e stuurgroep, cu ta encarga cu full maneho pa loke ta trata salud mental na Aruba, profesionalnan, e pidi un reunion tambe cu Stichting Hunto y cu Respaldo y obviamente pidi un reunion tambe cu e minister actual, señora Mervin Wyatt-Ras, pa di forma e Parlamento aki por ta bon informa. Paso e tempo ey, ora todo tin full issue cu Corporacion Con Animo, como minister e tempo ey mi a bin Parlamento y mi a informa Parlamento exactamente di e motibo y e decision cu nos a tuma. E constelacion di Parlamento e tempo ey tawata informa y mi ta kere ta importante tambe pa e constelacion actual tambe ta bon informa. Na final di dia, e ta na bienestar di tur hende, te hasta di gobierno actual, pa no bay firma contract cu un fundacion caminda bo a ricibi placa di e fundacion aki. Nos kier evita problema den gobernacion, pasobra na final di dia e ta touch pais Aruba tambe. Y mi ta wak back en todo caso riba un reunion, mi no por usa e palabra informativo, pasobra hopi informacion cu Corporacion Con Animo a trece padilanti no ta cuadra, mi mester a corigi esaki y tur e documentonan aki ta disponibel di gobierno actual y mi ta spera cu, y mi ta sigur tambe, paso voorzitter señora Tomasia a sigura mi esey, cu e lo bay yama reunion cu tur e otro stakeholdersnan di e veld aki.